Ja tervetuloa tulemasta takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Lumisella planeetilla, missä asub linnut ja teises otsas, on käes joulukuu viies päev. Otsimme tänase silti üles, et olla kindel, kas ikka on. Ja tõesti, number 5 on olemas. Igal päeval kuni jõuludeni on meil siis ette nähtud üks ülesanne või tegevus. Ja tänane tegevus või ülesanne on vaba jooks. Ma nimetan seda tegevust vaba jooksuks, sest eesti keeles on kõik sõnad olemas. Rada on päris pikk, mis võib paiguti olla päris raske ja lumi ei tee rada kergemaks, pigem vastupidi. Iga lumekiht muudab liikumise raskemaks, eriti kui peaks lund sadama hakkama. Läheb asi veel raskemaks. Susipealik on vabajooksumeister, kuid teras ei ole tegelikult vabajooksust eriti innustunud. Vabajooks on terasele, ütleme, nagu haneselga vesi või õudus enne jõule. Sellest hoolimata üritame siis raja läbi teha. Kuid ega see asi nüüd nii hulk ka ei ole. Eks ole? Raja peal on olemas jätkukohad muuseas, nii et kui me peaksime rajalt kuskil alla kukkuma, siis jooks jätkub viimasest jätkukohast. See tuleb endal meeles pidada. Sellisel juhul kasutame ära planeedi gravitatsiooni fluktuatsioone ja hõljume viimasesse jätkukohta. Ja proovime uuesti, kuni õnnestub. Kui te nüüd küsite, mis asi see fluktuatsioon on, siis see tähendab mingit kõikumist. Toon näite. Oletame, et töötate mõnes tehases tootmisjuhina. Vastutate tootmise planeerimise eest, aga te ei saa tootmist väga täpselt planeerida, sest tootmine on väga kõikuv, sest see sõltub mitmest teist mitte olenevast asjaolust, nagu tellimuste suurus, inimressurss, materjalivoog, ilmastik ja nii edasi. Teie kui tootmisjuht ütletegi järgmisel koosolekul, et seoses tootmises ette tulevate fluktuatsioonidega ei saa te hetkel väga täpselt öelda, millal kaup valmis saab. Pange see sellises sõnastuses kirja ja saatke meil üle firma kõigile osakonna juhtidele. No, osad saavad kohe aru, et olete väga haritud spetsialist ja tõenäoliselt oskate isegi kirjutada sõna teisipäev ilma, et seda otseselt
kolmapäevaks lugeda saab. Aga ärge siis imestage, kui peale seda läheb näiteks keegi, kelle nime ma ei maini, firma sekretäri juurde ja annab talle teada, et seoses fluktuatsioonidega tee ja kohvi joomises on osakonnas suhkur otsas. Mida teha? Eks ole, mis on väga kahetsusväärne, sest kõik ei ole piisavalt arenenud. Nii et kui te kuulete ja näete kas või tänavapildis või meedias uusi ja huvitavaid sõnu, siis vähemalt tehke nägu, et võtate seda kõike tõsiselt, et tõenäoliselt on sõnade autorid väga targad inimesed, kelleks nad teisi peavad, ma siin välja ei ütle. Kui te ikka mõistate, mida ma sellega öelda tahan. Jätkame teema kohaselt. Rada on osutunud päris raskeks. Eks seda võis teisest dimensioonist oodata. Oleme siin mitu korda alla sadanud. Kui me enne seda rada vaatamas käisime, siis oli lund vähem. Nüüd on sadanud maha paksem lumekiht ja hüpped ei lähe päris nii nagu tahaks. Ka nähtavus on lumesajus halvem. Et kui lumesadu otsa saab, siis peaks asi minema taas lihtsamaks. Ja see oli kõige raskem koht siin. Sellel rajal vähemalt mulle. Hetkel on siis suurem osa rajast läbi tehtud. Jäänud on viimased hüpped. Ja siin kuld surveplaati juures ongi raja lõpp. Saime hakkama. Nagu näha, päike tõuseb,
käes on hommik. Jääb teha veel üks asi. Maha tuleb asetada muinasvaas kantkurk. Seda kõike siis ülesande sooritamise kinnituseks läksime. See oli jõulukalendri viies päev ehk viies luuk. Aitäh vaatamast ja nägemiseni!